إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه الطيبين الطاهرين أمهات المؤمنين وعلى صحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وإياكم من سامع من نار. أيها المباركون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زال حديثنا موصول معكم مع هذا الكتاب المبارك وكتاب الأصول الثلاثة لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي رحمه الله رحمة واسعة. قال ودليل قوله تعالى ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. الآية مررنا بهذه الآية درسنا الماضي. وقال وقوله تعالى إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام أي من أعظم الدلائل والمعروفات أو المعرفات التي تعرف بها سبحانه إلى عباده خلق السماوات والأرض من غير مثال سبق وتقرير أقواتها فيها في 6 أيام. وقال أصل الخلق بأن إيجاد المعدوم على تقدير واستواء وإبدائه من غير أصل سابق ولا ابتداء متقدم. قال في 6 أيام ثم استوى على العرش استواء يليق بجلاله وعظمته. قال معرفة الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة. وبهذا قال سلف يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا أي يأتي بالليل فيغطي به النهار ويلبسه إياه حتى يذهب بنوره أو يذهب بنوره ويغشي النهار بالليل يطلبه حثيثا أي طلبا سريعا لا يفصل بينهما شيء ولا يدرك أحدهما الآخر. والنجوم مسخرات بأمره هذه المضللات جارية في مجاريها بأمر الله لا تتقدم ولا تتأخر. ألا له الخلق والأمر؟ بلى له الخلق والأمر فهو المتفرد بالخلق كما أنه المتفرد بالأمر ولا شريك له في الخلق كما أنه لا شريك له في الأمر. له الخلق كله وله الأمر كله وبيده الخير كله وهو على كل شيء قدير. تبارك الله رب العالمين بلغ في البركة نهايتها إله الخلق ومليكهم وموصل الخيرات إليهم ودافع المكاره عنهم والمتفرد بإيجادهم وتدبيرهم لا إله إلا هو ولا رب سواه. قال سبحانه وتعالى كسلك لا إمام صلى الله عليه وسلم من فجأة يوم حكي له بلان كتاب ولا من كده أصول الثلاثة ولسل سبوت مياه كتاب وسبب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي رحمه الله رحمة واسعة. تنبدا ينا لو كنت تنبدا دليل المسلم أن كاتن على قال كنا سجودك
atoɗum cilonin karol yanno wa ko yimɓe taman serol kon min ka alala man sabaya tan ala kilimbaya wala suudu wala sotonem tili ɓuuro anin tilola soto anin karo kal kana ñil ɓe mo alala ta tawlala kan sujudo ko woli ate sujudo ka ala e miye yim fewludela ay dalila ɗo fanan samana ala ko inna rabbakum allah min ka tande ko alala malamaɗi yana huwa khaliqukum inna rabbakum yana huwa khaliqukum yana allah allah walladhi khalaqakum والذي أوجدكم من العدم الله قال هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا جمعنا هذا ما دون كان تبو من إيمان سليمان كفند من كفو إيمان كفند بيالونكو مول سالو وتو إن ربكم الله اللماري والخالق مي الددا كان سر ذكر ونسر ولا مؤلس الذي من سمي علمكو خلق السماوات والأرض سونا على يورو إذا كرو كر الدنيا كرو كر لي بسمو تبني علي علو كايا فنيامي بغير عمل فين من ترى ما دو من ترى سابو كار توكل منك بيلاس نو بيلاس لا ولا نيام ndungin sanje sambata din do tema kidafo sanji kemel mutam wala bi jam fata non tinyami comme ni da e dunia banko ni sante mo be nyami adin ni sawte mo fo sampata woro wala adin mil be bo ko ale da to mil be da mil bo ko ni arso ji be wala warta baka kursi lo fana warta ati dunia bar jirmu me be ibodlaji lo ale alo amam pila kala amam fen kala min sa muta abelora man satallala man sabaya do naka subhanahu wa ta'ala alladhi khalaqa as-samawati wal ard ala la daro timmata atle daro no subhanahu wa ta'ala wal ard anin banko fana bonya afana mu warawlat aya dada fi sittati ayyamin tiri warawi to ko ana rasu manziro ke bal wala meli anan ko wala be sallot da fan bil be banko kan wala na lakum min dabatin fil ardi illa ala allah rizquha da fa be nyim banko kan o be la banu be ala lakan subhanahu wa ta'ala la banu wa ala subhanahu wa ta'ala thumma qala istawa ala nata yinka katambe ala al-arsh ala rasulin kam tembe jami alon ko be bending ala man sabayam e buka nyenen ka akeda kan ye nyaadi to nin ko istawa wala fam ka sikata fam nin kam e ko ala sikata ala rasulin kam ulu wala mi alon ko abe bending ala man sabayam subhanahu wa ta'ala barala kenya mo ko nyenen ka andon kaliman ya rabu wajibon kañinen karo ka kula ɓe ñaaɗile omo kukudolde dino ko mo kende fololta tañila kanko imam maliki ya ko ñaami rahimahullahu taala ka fal istiwa malum alala tembo ala daray so kan ala sikwa kan o ɓellon ndin wal kayf majhul ba keñañaaɗile o man lon wal imanu bihi wajib kaliman yala wala wajib yata ke muslimo kan niyamoy e kana ta'wil kana fasar min fasar ya dole wa su'al anhu bid'a kañinen karo kala womo kukudolde dino kon alala mo kende folol mbiɗa tambita e ka fasartena ginnaɗa qur'an o kono mi dinkada war ulasi summa stawa ala al ars ala a sigata ala laare somin kam yogoshi leyla ala kam wuraro ke suudola annahara tile bulol suudo ka tile bulol muura yatlubuhu hafithan aka ñinen tariya konola bara ite ñoo so don dila kuma tambe dina na fi surati yasin ala ya tadde ko ata fankala ni fura ñin don so don ako wal qamar wa shamsa anin tilo wal qamar anin karo wan nujum anin wal musakharat min bebe kayari ala le be ka bi amrihi ata ala la yamaro kam ibe ka bori ala la yamaro ibe ka tama ala la yamaro kam ala lahu al-khalq fo daro be mon trata ala le bana wala ko nyaat wal amru anon ko fa be ba ala la subhanahu wa ta'ala tabarakallahu man sula barakuna ala khairu siyata rabbul alamin
من كان دافع مبي باريت سبحانه وتعالى أدلك تيلا باتو منسو فلنتي سبحانه وتعالى والرب هو المعبود وليك الرب جاولا معبود باتو شمس أي من معاني الرب ومما يطلق عليه بأن المعبود كما أنه يطلق على الخالق والرازق ليك الرب إكافكو باتو شمس إسافكو دارلا إسافكو حرجيلا إسافكو منسو من بمر الكل مبين المالك والمتصرف والمربي جميع الخلق بالنعم ودليل من قوله تعالى يا أيها الناس يا تنمور جم عليه مومو بيرا كماندي جم كماندرو ناتا بيرا أمن لي ما يا موفن دبارا مومو بيرا كمان عبدوا ربكم لنا لكم نينا القرآن والترتيب وتعالى لا يعتنينا بيام الفرد منا وسأنا سورة البقرة القرآن ولمو سورة فلانيا والقرآن ونكون لا والفاتحة رجلنا رجال علي أمركم من أولا توحيد وكلمة يا أيها الناس اعبدوا ربكم على أنا ماريو باتو كاكلم بايني باتو ولنا فهذا خطاب لجميع الخلق وهو أول أمر يمر بك في المصحف الكريم كتلم يا من فرد من ستة بيت مارين إذا قرآن كرنا القرآن ونكون كما أنه أول فعل يمر بك يعني إياك نعبد وإياك نستعين ولم بارك الله من بتملي القرآن وكن كافر بيت على دم على بدل بدل مارون إذا على دم على بدل وتعالى اعبدوا ربكم على الماري وبدو الدار لا من سبحانه وتعالى الذي من سمي علمكم خلقكم على الدار أتلا سرني كربون سرباليات والذين علموا المليانكم من قبلكم جنات الكنى من لدن آدم قبل آدم عليه السلام فكان سوتي سين من بيت على النبي صلى الله عليه وسلم لعلكم دوباتو تتقون فوق أنسيسي سيد الله وعلى سبحانه وتعالى جعل لكم الأرض فراشا أي بانغو كالي فيني فمت تيسي تاماكم سبتا أكم وكم سنتون أكسينا فعلا نفعتهم من بانكو ينكم والسماء أي سمك بنا أنا وكال كندو لو فنت أكم دات لك السقفوني أي سمك كم تعروفوني أكني ولد والسماء بناء أي سمك كندو سندو نياما بين سقفا محفوظا كان نياما rano ganale ake sambilo to miya on kada tankare ayani nyande ni lolol kana suratul mulk nyande fala taj'alu lillahi to sai fadandiro na da ala ko ta kana kero ko man sola fala taj'alu al kana kero ko lillahi wa alayhi andaran sinarula ikana fendo kafu ala batoma subhanahu wa ta'ala akada annabi mon tiba akada kilani ya mon tiba akada wali wala tiba ikana fe akada malaiko tiba akada fe mo fen ikana fe ka fonde ala bado subhanahu wa ta'ala wa antum and asratul qawlu ta'lamuna al dina wajana ka ala damani anta barlo subhanahu wa ta'ala jam yin aya kidon to ay amaro ke tawhid wala ay wala la banda da fatandiro ko fulan ka fola so tawhid adlam ya marfano be wara mata na be kum mata walan ka ala kilim bayde baro subhanahu wa ta'ala yo fero be yalan ka jawya ta ko mu be beti walan ka fula ka fu ala subhanahu wa ta'ala wal yadu billahi mo fara da kan abu ka kisa فإن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ala nin mom yo fula ka fata ala may fata o kam akar gere jumo kafa ako bala so mona jumo kafa min mam na jumo mam ke fulan ka fota wala so mo fana la jumo kafa asido la minna la jumo kafa asigena la jumo kafa il be mu kabairo le hanada be haramta isi modu ni dimba ko ne mo sababo de ni si modu ni be jahannama ko do la be mo nyam e jeno bo nyam kanyi fiamulu ma sira fiamulu mukhadirato abe bo nyama so yaro bo nyama be mo ku jawalle bari imam fuda fulan ka fo nyama
nama ari kada mu wahidot momin kanyin kuriya ko daga dole min nama da kanyin kuriya ko be na tara ka ala kilimba da tauhido babu ana tar ala ya dole din babu ta dama da jabe findila bar nim mo kada fulan ka fulati hana da ba ada buka katanyin ko lu mu be bela bara fen ka fu alama ala batoto ala baro ala ta fe mutala hana miliyon miliyon mo de sada ala ta mutala ala sado ala ta mutala ay fen ki ala ta mutala do lafira lo wal yadu billah abe taramo badaro lel ko wala nan yan kafirul bolen nyama bil man ka muslimon alay kere barol bolen nyama ni fata wakal alma alay ni yere de tonya na The Shaykh he says, Bismillahirrahmanirrahim. The Shaykh he prays and thanks Allah. He sends salutations upon our Prophet sallallahu alaihi wasallam. He says we continue from where we stopped. We're still reading from the book of the scholar Shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman al-Tamimi rahimahullah rahmatan wasi'ah. The three fundamental principles. He said the same ayah that he mentioned in the previous class. He said the scholar he mentioned the ayah where Allah he mentioned do not prostrate to the sun or the moon. He said Allah he said in the ayah لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. He said Allah he says in the ayah that do not prostrate to the sun and the moon, rather prostrate to Allah. The Shaykh he says meaning worship Allah alone, the one who created the sun and the moon. He said as he mentioned in the previous class, the worship belongs to Allah alone. He said Allah he said in the other ayah Inna Rabbakum Allah, indeed your Lord is Allah. He says Allah is commanding here that He is the Rabb, He is the Lord, the only one who should be worshipped. He said the one who created you from nothing and brought you into existence. He said Allah, as He said in the Quran in Surah Al-Insan, هَلْ أَتَى عَلَى الْإِنسَانِ حِينٌ مِنَ الدَّهْرِ لَمْ يَكُنْ شَيْئًا مَذْكُورًا. Was there not a time when the son of Adam was nothing to be mentioned? He said, Allah he says in the ayah, Allah he brought him from inexistence, from nothing to something. He says, so this is the Lord that should be worshipped, the same Lord that created the heavens and the earth, as he said in the other ayah, الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, the one who created the heavens and the earth. He said he created the heavens as we see it, بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا, that He created it without any pillars. We see the skies and the heavens above that. Nothing is holding them, and they do not fall above us, and they are above us without any pillars. The Shaykh he says, and between each heaven there are 500 years of traveling. The distance between each heaven is a traveling distance of 500 years. He said, so Allah created these magnificent, glorious creations that He has made a sign that He is the Lord, the one who should be worshipped. The Shaykh says, and the Arsh is greater than that. He said Allah He created them, the heavens and the earth, in 6 days, as He said in the ayah. He said the same thing. The heavens are 7, the same thing the earth is 7. He said Allah created them in 6 days. ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ, and then He rose above His throne. He said, Allah He mentioned that He is the one who created everything, and these are from the signs of Allah that He is the Lord. The Shaykh he said, as He mentioned in the previous lecture, that the heavens, the earth, the sun, the moon, all of these are signs that there is a creator. He said, and Allah has made it a sign for His creation to reflect upon. He said, Allah He mentioned in a different ayah, مَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا, that there is nothing upon the earth, no creation of Allah upon the earth, except that it is upon Allah to give it its rizq. Allah has made it upon Himself to give it His rizq. He said, so Allah is the one who created all of His creations when they were nothing. He brought them into existence, and He is the one who should be worshipped, the one who brought them into existence and gave them life. He said, Allah He mentions in the ayah, after creating the heavens and the earth, He rose above the throne. ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ. The Shaykh he says, as Imam Malik
the great scholar, the great Imam Malik, he said that it is something that is known. He said, he said, the istawa, it is something that is known. He said, to ask about it is an innovation. To believe in it is obligatory. Hmm? والكيف مجهول. No. He said, والكيف مجهول. The way it was done, or the way. No, description. No, the Sheikh is translating now. The description, he said the description, to say the kayfiyya, the kayf, he said it is unknown. He said, but to believe in it is obligatory. And to ask about how Allah rose above his throne, this is an innovation. According to the statement of Imam Malik, he said, and this is what the Salaf they believe in, the predecessors they believe in. He says, the Sheikh, he says, so we believe that Allah rose above his throne as he mentioned, and it is obligatory to believe in it. He said, how he did it, we do not know and we do not ask about it. He said, Allah, he continues to mention, the Sheikh, he says, that the sun and the moon, all of them are subjected to the command of Allah. أَلَا لَهُ الْخَلْقُ وَالْأَمْرُ تَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. That indeed, in the hands of Allah is the authority, the command and the control. He is the one who is in charge. Rabbul Alameen, the Lord of all creation. The Shaykh, he says, so all of these are signs that remind us or go back to the first point that he made, that Allah is the Lord. He is the creator of the heavens and the earth. He is the one who created the sun and the moon. He is the only one who brought us into existence when we were nothing. And he is the one who should be worshipped alone without any partners. He says, and as he mentioned, he said, نعم ورب هو المعبود. الآية. Now he says, and Allah, the Rabb is the one who is worshipped. As he mentioned previously, he said, and the dalil for that, the scholar he mentioned, Allah he mentioned in the ayah, Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakum. He said, O you mankind, worship your Lord. He says, this Allah, he included all of his creation. The Shaykh, he says, Allah did not leave out anyone, rather he called Ya ayyuhan nas, everyone, worship your Lord. He says, this is the first command that came in the Quran. The Shaykh, he says, if you look in the order of the Quran, in Surah Al-Baqarah, this is the first command that came. Because Baqarah is second to only Fatiha al-Kitab, Surah Al-Fatiha. He said that this is the first command that came in the Quran. For the one who opens the Mus'haf, you will find that this is the first command. He says, so Allah is commanding his entire creation, O you mankind, worship your Lord. Worship Allah alone, the one who created you. He says, الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. The one who created you and those before you, so that you may attain piety. The Shaykh says, Allah, he created us and those who came before us, including our father Adam and all of those that came after him. He says, so he is the one who created us, then we have to obey him. Then we have to worship him and we have to follow his commands. He said, then Allah continues saying the ayah, الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. أيوة. قال وأنزل من السماء، نسيت هذا. أنزل من السماء هنا من السحاب. يوسنيك والسماء على بكم. أما هنا أنزل كم سكاي يوم في السكرة ساندو. يقول وجم بين السماء هنا بمعنى السحاب. يوس السماء كبنول. وأنزل بمعنى من السماء يعني ينزل كبو سو فوق السحاب ولولا بناء وجنتي ماء ولا يجير بين مطر. فأخرج به الغيث فأخرج به من الثمرات وجيون ينال كنا فافنتي فلم يكن لمن فنت بس نيالي بين أنواع متنوعة من الفواكه كثيرة. أقول رزقا لكم يرمى لحرجة وكم تندجا ومول يندا تبارك علينا حرجوك سماء ينبر ولو أن ينتندكو أجند كدو ولا كون ما في من جن فأنا كلا صلى الله عليه وسلم سماء akabaro ni bonde pour samanya sabalo ma akoy ko ni mu fete fiya non ko abotana mariya ko saki sallallahu alaihi wasallam wala na kabira ni fango ko ala ni nemol fa ay min ka hadama de mun tajil betan alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan wa samaa bina'an wa anzala min as-samaa'i ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum wa sayamunam yandal kam fala taj'alu lillahi andana wa antum ta'lamun. Allahu akbar. Sa'an ne ata hakkilo ka tama ala le ni mume be kete ala e soto de ke bonde soto bale akko
sawoto o sina ke jahalota alay ñin komume be kete yena fendo bata ɓe man kata alata yena maari ɗo soɗo ko wala moyta maariyota ɓe man ka alata waɗanna kamira ay yimɓe pour que adamana hakkilo ɓulani ako fala tajalu lillahi andada kara kana sinadi ala وأنتم تعلمون أن آثار الفون بالمنطقة كل من كان السينات قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد هذا مكينة سبحانه وتعالى. Now the Shaykh, he says, he mentions the ayah, the middle portion of the ayah. He says, Allah, he says in the ayah, after mentioning, now, وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ. He says, Allah, he says in the ayah, he is the one who sent down the rain from the sky, and therefore he made it a provision for you. The Shaykh, he says, this is Allah, the one who has sent down our provision and has connected it to the water. He says this is why the rain is a blessing, and Allah has connected the rizq to it. So we benefit from the rain, for example, with the farming that we do. He said, and it's a blessing. He said this is why the Prophet ﷺ, whenever the rain would come, he would take off his part of his clothing to expose his body to the rain, so that he may receive the blessing that Allah has sent down. He said, the Shaykh says, and this is a sign from Allah. He says, Allah is saying here, He is the one who has sent down the rain as a provision for you. وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَندَادًا وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. He says, Allah, He says, He is the one who sent down the rain as a means of rizq, provision for you. Therefore, it brings fruits and vegetables. He says, then do not set up comparisons, rivals, and associates for Allah while you are knowing of what you are doing. The Shaykh says, Allah is saying, He is the one who has given you this provision. He has made this a means of rizq for you. And while you are knowing of it, then you create partners for Allah. He said, how can you do that? He said, then this should not be done. You know that Allah is the one who created you, He brought you into existence, and He is the one who is still providing for you, and then you create partners for Allah. He says, no, this cannot be. He says, it is as Allah, He said in Surah Al-Ikhlas, قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ. Say He is Allah the one, Allahu Samad, the eternal and the absolute. لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ. He begots not, nor what He begotten. He has no parents and no offspring. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. And there is none like Him. The Shaykh says, so Allah is the one who created, and He brought us into existence, and He provides for us, so we should not worship other than Him. Now. قال ابن كثير رحمه الله تعالى والإمام أبو الفداء إسماعيل بن عمر بن كثير صاحب التفسير رحمه الله تعالى لنا بالماتي هو من أجل طلاب شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى إمام بامي فلا محدث ولا ماتي مفسر ولا مؤرخ ولا ماتي فقيه ولا ماتي ولا ابن كثير إمام الكاهن على كنيا ولا أبو الفداء أتوفى من إسماعيل بن عمر رحمه الله رحمة واسعة على تفسيره باللندن تفسير القرآن العظيم أبي شيخ الإسلام من الكاتب من ابن تيمية على ما حري الدين كام فدو أبي علماء الأزاب لمن أبدا على طالب ولا فكبرا جيبا فنداسو أبدا كريسين سيريا بانكوكا كلا جمع ياسر ول أبدا ول ayas wanda sumba kai amam dentu dunia wulu fam alam waliya ba man fudu abisi da londo kam ani jihad atla wata be dole fe tataro ni miliye muslim modu kele kele ke dabol fay furate fanko nyin kon muslim modu kele ku jama muslim modu le kafirul sabal londo mo mebe yo bari ye kele ibn taymiyah to jahdal ko rahimahullah rahmatan wasi'a kay bari ane molu parenda bilia lonko comme ko donda di wala baraso luwolo ye dunia na tili wote le long alon ko cheikh l'islam to be fala dunia iba fala ko ndema moy bar karaw karala ato be fala ji andi be duwara fana rahimahullah rahmatan wasi'a ako al khaliq li hadhihi al ashya huwa al mustahiq lil ibad ako be nyim fewon be sotandi wala nyan takabat wala marat subhanahu wa ta'ala fendo manya na batu daman ka adam mati سبحانه وتعالى أنا بالو لجل بسواته سيدا والله تعالى أعلى وأعلم
آية هي لا ما نعرف آية نعم بس يندم وأنواع العبادة التي أمر الله بها وسيادتها نعم Exactly. Now the Shaykh he says the scholar he mentions the statement of Al-Hafiz ibn Kathir, Abu al-Fida Ismail ibn Umar, the great scholar of Tafsir. He says we all know his book Tafsir ibn Kathir. He says he's from the scholars of Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah. He says this is a great student of Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah. He's a muhaddith, he's a faqih, he's a mufassir. He is from the great students of Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah. He says he mentioned the statement of his teacher, Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah. He says, this is Ibn Taymiyyah, the one we hear all the time, Shaykh al-Islam. He says, the great scholar who died in prison. He died in prison after being tortured, after being punished, and the people, or the rulers, or those people who severely dealt with him in that manner, he died after those years. He didn't have any children. He didn't leave behind any offspring. He said, but he left behind people and the knowledge and the scholarship that he did. He was fighting for the sake of the Muslims. The Sheikh, he says he fought in jihad. He said the Tatars, the Mongolians, they tortured, they killed, and they hurt the Muslims. And so Ibn Taymiyyah was busy in scholarship and defending the Muslims. He said the Muslims, they preceded those disbelievers and those who claim to have knowledge other than them into scholarship and knowledge. He says Ibn Taymiyyah was busy in defending the Muslims, in physically defending them as in jihad, and also in scholarship. He says this Ibn Taymiyyah, he is the one, his students, they say that no matter where it is you who will not hear it, but Ibn Taymiyyah, even though he did not leave behind any offspring, he is being prayed for all over the world. The Shaykh, he says, Ibn Taymiyyah, he says, the scholar, he says now, the scholar, he says that it is Allah who created, he is the one, he is the Lord, so it is indeed he alone who should be worshipped, and none should be worshipped other than him. Now the Shaykh stops there. فجزاه الله خير وبارك فيكم. جزاكم الله. ربي يستر بسرعة. ربي يستر. No, Sheikh is Sheikh.